Tuni kum 2014 July kha 12 ni in ah Zomite i khuapi ahi Tulsa khuapi ah gam le minam vai Zomi TV te le hong kihel thei party tuamtuam, kipawlna tuamtuam te tawh holimna a nei ding hi uh. Tuni a hong kihel theite ahih leh ZCD panin ah General Secretary Pu Gin Kam Lian le Pi Cin Khawm Cing te, ZCD palai khat mah ahi Pu Pau Lian Tuang, Pu Lian Tuang zong kici. Tua khit teh Zomi Innkuan USA, leitung bup Zomi Innkuan kipawlna a niam a kaipi ahi President Pu Go Sawm Khup zong kihel thei hi. Gam le minam vai tawh kisai holimna a ban hong zom to nung. Le Pu Kam Lian, tua USA nong paina vai nong gen thei diam? Zomi Innkuan USA kipawlna in ah Zomi Khawmpi 2014 July kha ni 4 pan ni 6 om ding hi ci-in ah bawl a, tua lai ko keimah mah Gin Kam Lian i pahtawina hong pia ding cih sapna tawh tua hong pai hi uh. Tua ciangin Zomi Innkuan USA in ah a kisam khempeuh lai teng puak in ah embassy te zong, consular te lai na khak ahih manin ka lut zong gen zong tam khol kei, kam nih khawng dongin hong pia pah ziau, hamsa na om kei. Visa khawng haksatna om lo mata. In tuate ah pahtawina zong pia ding ci, ci mata. Tua pahtawinate hong piakna dingte thu le late na zak tungin ah mata, nang nuam nai zongin ah na innkuanpih nu tawh na kihona thute khawng tua bang na zak teh bangci kiho na gen thei dia? Ka lungsim ah bel tua pahtawina hong pia ding a cih ciangin ah kei le kei ka ngaihsut ciangin ah tua zah ciang sang ning zong kituat khol keng. Ahi hangin lamdang sa in ka lungdam. Tua, ya, Pu Kam Lian in ah Zomi Innkuan USA i hong sapna tawh mata, Zomi Khawmpi USA 2014 sim thei ding le pahtawina sang ding a hong pai hing ci-in ah, tua vai tawh kisai in ah mata, sapna ahi zongin ah hun gelna vaite khempeuh ah mata, bangci bangin ah gel in ah hih bangin ah mata, pawi khawmpite hong gualzo thei in na gelnate ahi zongin na vaihawmnate nong gen thei dia? Kikum thei diam ci mawk ni in ah. A theihhuai thu khat hi mai hi tawh kisai. In Zomi Innkuan USA kipawlna in kum nih hala khawmpi kibawl in mata, in US gambup a Zomi khempeuh kisam in tua munah i minam buppi sungah a pahtawihuaite pahtawi ding cih ngeina khat kinei in, tutung kua pahtawi ding hiam cih pen Zomi Innkuan USA EC sungah kikupna kinei. Ama paidan mah in ah EC sungah a kipulak tak ciang, khai leh i gam le minam kuan hong tawisang pen hiam, i minam kuan hong makaih zo pen hiam cih a ban a ki-et tak teh ci ning in ah, tutung peuhmah Pu Gin Kam Lian pahtawina pia ding hi hang. Amah pen Zogam ah democracy principle hi ta leh, minam Zo lam khat panin en leng i minam vai in ah, i minamte in ah thuneihna bukim ngah theih nading cih, a minam vai a suah luat loh ding la lunghihmawhna tawh human rights kici in tua pia ding hi hang cih ngaihsutna kinei in, tua pen EC in zong thukim ahih manin ah, khai leh Pu Gin Kam Lian sam ni cih tua leh a ngeina mah bangin lasiam minthang pawlkhat ci ni maw. In Pu Gin Kam Lian sap ding vai tawh kisai khensatna om khit tak ciangin ah, amah zong direct in ki-contact pah. Contact na tungtawn in ah Zomi Innkuan USA kipawlna i cih bel US kumpi in ah, bangci leh kipawlna kician khat a hong ciapteh bek tham lo a, amau tungah tax vai hi ta leh report man tak tua vai na gen leh, Zomi Innkuan USA in ah UN ah zong mata, civil society kipawlna nuai khat ah status khat ngah ding cih khat zong kigen den in ah, tua tawh kisai tua zong hong zom thei diam? En tua thu dinmun ah US kumpi tungah bel en, US, Zomi Innkuan USA kipawlna in kum 7 bang ci mai ni maw, dinmun kician khat a nei khit in ah ahihna thu khat. Tua leh zan diak mahmah in ah Zomi Innkuan USA kipawlna in UN sungah mata, Economic and Social Council khut nuai ah consultative status ngah theih nading hearing pan a pass na hong om khin ta i ciah tua pen en siksana, Zomi Innkuan USA kipawlna en siksana kinei thei. En tua teng siksana ko US a om Zomite kipawlna in Pu Gin Kam Lian ka sam uh hi cih embassy ah lai kipuak. Lai at, lai limtaka kigelh in an, ko tua bang tua bang hi ka hi uh ciang a kicih ciang, lam khat panin Zomi a kici leh ZCD party makaipi khat ahihna tawh, embassy ten zong ulian khat ahihna na thei hi in cin, En a huampi in leng le nungta Pasian deihsakna zong om ci ni maw. Zomite vang tawh bang ci haksa het lo a visa hong ngah ci mai ni na. Tuate hih banga Zomi Innkuan USA i sapna a ngahte pen ci mawk ni na, ei bang ci a kiho paka zat dan ci a, a mawkmawk lote bek a kisam. Tua dan hi mate. A mawkmawk lote le a lapsang hoih a picingte ci ni na, mi mawkmawk zong kisam lo a, a kipi bawl nuamte bek mah kisam ahih teh tuaksapna lai pen thupi mahmah ding hi ci na. Ken ka muhna. A sapna lai bel cihtakin ah thupi mahmah ci man kit, a thu lam sangah maw. In embassy te bangin a muh ciang zong amau ngah mah ung ei cih pen limtaka hong reply tangtang uh. Amau zong na thei mahmah. Tua khit ciang Zomi Innkuan USA kipawlna i cih bel a bilbel in US kumpi bek hi loin a UN zong a hong thei ta. Bek tham loin Kawlgama UN zumte nangawnin zong a thei ta suak ahih cianga. In hih banga i sap tak ciang hong thusim mahmah bek hi loin a ei lam panin zong a Zomi Innkuan USA i cih bel tangpi tangtak kipawlna ahih manin mi mawkmawk kipahtawi lo ci kei zaw ni in ah, mi thupite a pahtawi huaite ci mai ni maw, a zahtak huaite pahtawi tangtang ding ci. Dena ka cih pen sapna a ngahte zong tua sapna pen bang ci ding hiam, a pi bawl theihna dia ka cihna hi zong. A mi a kisamte pen a mawkmawk ci a gen nuam hi lo. Ahi a sapna na ngah uh leh mailam ah zong kisam lai kha dia i teh. Mate, i theihsak nop manin ah tua sapna a kingah pen hong kipi bawl ahih manin a sapna pen thupi sak ding. Ka gen nopna paksai a kong phiat, kong thugen kong tuh pak nopna. Hih bang a kisam pen a pi bawl dinga kipi bawl nuamte ahih mah bang amau zong tua sapna na pi bawl in ah, visa te ahi zongin amau tawh luhna ding tah kiging leh ngah lo a om lo ding uh cih pen kimu thei. Dena na genna tungtawnin hi leh pen UN te Kawlgam ah ahi zongin embassy te ngiat in zong thei ta mawk uh ai cia a ngah dinga kisam hi na, ai te a kisam te khempeuh mailam a kisam dingte zong na kiging uh hen la, hih teng a a gente bangmah uh na gen uh leh a kisam khempeuh a ngah ding dan ahi zong a kisam khempeuh ei mi sungah bel tua bang zong thu le la tawh kalsuan loh zong Kawl kumpi in ah hong suksiatna zong hi in cin. I sapna lai tungah nang hih tengah hong pai inla tua bang hih ding hi cih thu tam khol lo lel cin a, thu nih thu thum kan zong kigen lo in tua tengval zong embassy ten dong lo uh. En tua hong kisapna lian le hong dot lian tua teng mah a dong lian tua bangmah in dawng le uh a ngah loh nading lampi om kei. A bilbel in i sapsa a ngah lote i mawhsakna bel hi kei in. I sapsa na cihte tu tungin ah hia Pu Kam Lian le a dang bangzah kisam in ah bangzah visa ngah. Pu Gin Kam Lian kisam khatna maw. Pu Gin Kam Lian, Zin Mangpi ding Pu Gin Kam Lian kisam, Pu Thang Lian Pau kisam. Tua khit ciangin ah hih entertainment ci mai ni in ah mipi tha hong pia dingin ah Sianu Cing San maw, tate Sia Thang Sian Khai, tate Sianu ci ni in ah Mary Lun kisam amau teng hi in ah, tua khit ciang siamsin lamah Tipi galkaite le Kawlgam sungah om siamsinte lapsang nadingin, thapiak nadingin ah siamsin makaipipa kisam in, tua sung pan a ngah bel Pu Gin Kam Lian in visa hong ngah, tua khit ciang Sianu Cing San in visa hong ngah, tate Zomi siamsin makaipipa Bia Mung in visa hong ngah. A ngah lo a bel Mary Lun le Sia Thang Sian Khai hi in ah, amau i interview tungtawnin i et kik ciang i sapna bangah amau na dawng kha lo in thu tuamtuam na behlap kha maw, ai kei leh tua limtakin na study kha lo uh zong hi kha in teh. In tate Pu Thang Lian Pau leuleu bel a sam ding mah a zong, hong pai ding mah a zong visa lut ding a, a ding khia khin hi in ah, a koi ciang tung cih pen Malaysia a kithuza hi in, tate amah zong makaipi minthang bek hi lo in ah makai lian mahmah khat ahihna tawh khual a zin ding ciang medical check up bawl loh phamawh ahih ciang medical check up a bawl ciang tawh a fail bek hi kei leh, Delhi ah a sapna lai teng le visa application package khempeuh a ready a, Delhi ah agent te a na bawlsaksa uh hi in, tua pen a ngah lo hi kei in amah hong pai thei lo ci ni maw. In a thupi ah, a thu a kisapna thu mah in ah na dawng thei hi leh ngah loh nading la hi lo. Tuang pai Zin Mangte ahi zongin ah khawmpi mah tawh Zomi khawmpi USA 2014 ah pahtawina a kipia pen li bang pha ci in ah a val le zong val khan. Ahi zongin ah tua pahtawina a kipia teng mate kua teng hiam? Tuate bangci bangin ah hih teng gelkhia thei a mah tawh nangmah mah makaipi na hihna, picinna khat na hihna tawh na vaihawmnate ah na mapanpihte ahi zongin ah na gennopte tuni hiah TV ahi zong i kihona nong genkhia thei dia. Lungdam huai e, hih thu khatvei ciang gen lo phamawh dinga zong ngaihsutna a om hi inah Zomi Innkuan USA press release kibawl sawm in. Tuni Zomi TV tawh limtak kigen thei suak in lungdam hang inah. Dena ka gen mah bangin Zomi khawmpi kum nih hala kibawl inah kum cin khawmpi mawkmawk hi lo. In US gam bup a Zomite kikaikhop theihna dia kivaihawm tutung zong a ngimna thum a kinei lakah a thum mah in tangtung mah in ta Zomi khawmpi nunung ni a zong kitangko in. Tua munah pahtawina piak ding pen a masa inah gam le minam a dinga nasemte maw tawh makaipite kipahtawi nuam. Tua munah i zin mangpipa Pu Gim Kam Lian, Pu Thang Lian Pau. En Pu Thang Lian Pau pen nikum suana Pu Cin Sian Thang a kipia maw tawh Zomi National Freedom Award a kipia hin amah tua freedom suahtakna ngah nading ciang, reunification bek hi lo, Zomite suahtak nading ciang inah a makaipi khat hi cih pahtawina kipia nuam in tua pen a kipia ci ni. Tua khit ciang Pu Gin Kam Lian pen ama i nasepna pen gam sunga nasem hi phadiak. Ci mai nin Kawlte pau le upadi bawng cu in ci mai nin ai ke le gam sung mah ah human rights and democracy a kingah thei nin a hanciam aite Democracy and Human Rights Award pe ni kicin. Tua lo a kipia dang nih bel hi, Zomite sungah bek hi lo leitung bup ah a gam a gam ah minam vai ah na ngai party bek ahi zong gam le minam vai a nasepna ah a thupi mahmah hi civil society zong tua lamah zong pahtawina pe ni cih tu kum a kipan a kipan hi inah civil society ka cih ciang inah tangpi kipawlna, tangpi tawh kisai maw tawh kipawlna, khua le tui kipawlna cihte, khua le tui a dinga bangci ding ia, direct a semte, volunteer a semte hi. Tua munah hong nusiasa Dr. Cin Do Kham. Amah pen civil society lamah zong makai, i minam buppi in zong muan le suana kinei. Aman zong a sak a khangah, mipi gal khatah gam sungah zin kawikawi a i minam vai a van political party, politician ahi lo hang maw, tua aite amah pen zahtakna tawh pahtawina pe ni cin. Tua ciang hinah a zong tua a khensat bel Zomi Innkuan USA Executive Committee hin. Tua le kei zong tulaitak Zomi Innkuan USA Executive Committee member bek hi lo in president panmun len hi zezen in. Hi cu mi mai-ah zong a genhuai thu khatah pawlkhat in zong mawhsak thei maw. President panmun le amah le amah bang hang pahtawina kipia hiam zong ci kha in cin. Kei zong lawmte inah nang zong pahtawi tak hi teh, a hang pen Zomi Innkuan USA hi ciang a tun theih nadingin maw tawh in UN dongah dinmun kician khat ngah zawh nadingin tuma kum 10 lai a kipan a cil a pat kipan mapang hi mawk na hi ciang ong ci un. Kei bangin bel EC sung ahi manin khatna ah, nihna ah kei le kei zong tua pahtawinate a lamena hi vai a sem hi lo ka hi manin cin meeting nih sung bangah nial cihtak a kinial hi uh. A hiang kisam lo in bang ahi zong seppih lawm le gualte member 15 sung a tamzaw in piak ding hi cih khensat uh. Tua le no ong vaihawm un. Ken hi pen ong vaihawm lo ding hing cin a kibang ci ding ia. Khatpeuh in zong ei mi sungah ngaihsutna picing nai lo zong khat le nih om ding ahi teh kimawhsak loh nadingin cin kei zong a hong pia suak in lam khat pan ka seppih lawm le gualte le ka mapanpihte tungah zong kei a dingin ah a lungdam huai mahmah khat hi cih tua ka gen lo a phamawh dinmun khat hi. Hih bangin ah award ci ni maw, na ngahna tungtawn in ah bangci na nuamna ahi zongin ah na ngaihsutna khat, na lungsim hong sukha khat nong gen thei dia? Bangci bangin ah lungsim hong sukha, emotion ci ni ah. A thu in bel Zomi Innkuan kipawlna khawng a diang kei in maw tawh a sun a zan ah nuam man lo. Zingvai nitak vai a ci mai ni maw. I zingvai nitak vai, i zing bang ci a khanglui ten inn mah lo mah nusia liang a i gamtat pen kuaman zong theihpih lua hi khol kei in. Ahi zongin tua i nasepna hong kiciaptehsakna hong kitheihpih hi cih ciaptehna ahi ciang aw bangbang ahi zongin ka nasepna pen hong kitheihpih ta sam ahi ve maw cih tua lungkimna khat bel ngah ing. Tua le Pu Go Sawm, tua award na ngahna vai tawh mate, nang i emotion te ahi zongin ah mate, na nuamnate pen hong kiciaptehsak cici in ah, tua bangin ah mailam ah mate, hih bangin nasepna na bawlnate ah thalak zawknate na nei a? Hong kiciaptehsak khit ciang khat gen ve lai, bilbel lengbel. I theihsa mah bangin gam le minam vai politician i hih lian lo hang maw tawh. I zingvai nitak vai tampi tak kipelh a kikalsuan ahi ciah innkuanpih i zi le ta, i tanaute ci mai nin i nu i pa dongin bel hong awi lo khol lo maw. Ei mi sungah tua dinmun a ki-awi a kitha kipia ding tangtang bel haksa in. Ahi zongin hih hong kiciaptehsak tak ciang innkuanpih ten tua ciang tung sam maw cih bel A bang ci ni a. Hi hong kiciaptehna cite hi ciaptehna a award maw? Ciaptehna hong kipiak tua ciang tung sa mai le cih khat mah tawh. Bang bai zong hoih peuhmah. Hong thusimpih sam uh. Hoih peuhmah zong lungdam huai peuhmah sa ing ina. Hong sim ning mah tawh. Distinguished Zomi Civil Society Leadership Award awarded to Pu Go Sawm Khup, President, Zomi Innkuan USA, in appreciation of your outstanding leadership and sacrifice for Zomi Innkuan USA, the Zomi Communities Organization in the United States, for many years to achieve its goals towards higher level of prestige and respect. With sincere appreciation, Executive Committee, Zomi Innkuan USA Incorporation, presented during the Zomi Khawmpi USA 2014, the National Conference of the Zomi Communities in the United States, July 3rd to the 5th, 2014, Tulsa, Oklahoma, USA. Thuthak a gen sawn i hih sangin thuthak a piangsak zo dingin hanciam ni. Be a newsmaker, not just a news reporter. Pu Go Sawm Khup. Hih pen Pu Go Sawm Khup i thubulphuh khat le mawtu hong suak ding hi. Hih pen ama lungsim le ama at ngiat hi. Lungdam ei, lungdam huai mahmah ina. Pu Go Sawm Khup pahtawi hang ei zong hiah Zomi TV panin ah. Lungdam ei. En, hih bang ci ding hiah, hih la vai ah thuvanpi Zomi Innkuan USA General Secretary Dr. Do Khan Khup hi ina. Na award tungah na kampau khat khum nuam ingin ci a tua hong dongin nih le thum lakah aman hi na teel ina. Nih le thum na cihte hi lo a dang zong nang i mah tawh philosophy ci dih a tuamtuam zong om cin hi maw. Tua te bel thu tuam ci pon hi. Ai a hi bel na deih pen mi khempeuh a dia. Kei a hi lian pen siksan kei ingin cia ka mawtu bel cih bang hi tuan kei maw. Ai zongin minam le gam a ding na i sepna tu hun teh khangto mahmah te napi ina. A hiang a thugen sawn khawng, a thugen ding khawng kihahkat mahmah bilbel in, tua thu a piangsak ding pen kuamah hanciam nai lo cih bel ka tuahtuahna gen kha ngei kaih cianga man zong tua na za hi ngel in cin, newsmaker hih ding. Newsmaker maw? News reporter hih ding bel kihanciam maw, thu khat piang le. Thuthak a gen masa nuam kituh den kei. A thei zaw la kituh den kei in. Tua a gen ding sang tua a piangsak pa na hih ding thupi zaw hi cih bel ka gen den tawmtung ding bel. Lungdam ing ei. Lungdam huai. Pu Kam Lian nang zong award ngah mate, nang a award pen i hong etsak leuleu deuh hi pen Zomi Innkuan USA teng piak mah mate. In hi na ngahna tungtawn in ci ni na. Ya, siamah nu Pi Cing mate dong ni na. Pi Cing na lawmpa in a hih bang award a ngah laitakin a na lungsim sungah bang na phawk kha vat a? Aw, na lam en vet lo maw, hih bangah award ngah ding cih peuhmah pen bel ngaihsun kha vet lo in, na sepsep hangin a, na paipai hangin a, nang kuaman zong bangmah in a hong sim tuan kei e, cia ka cih zel thu hi a na. Tun hi na muh ciang bang? Tun ka muh ciangin a bel, aw, tun a sep a, a diandian teng pen bel a gah tui in a hong kiciaptehna hih bangin a award hong kipia takpi ve aw, ve aw ci in a, kei zong nakpi takin a lungdam lam et lopi in a lungdam luan khi bang a na om kei hi. Lungdam huai peuhmah in a, hong sim ning ei. Zomi Democracy and Human Rights Award awarded to Pu Gin Kam Lian, General Secretary, Zomi Congress for Democracy, in recognition of your significant contributions to the advancement and restoration of democracy, human rights and federalism in Burma, and your strong leadership for the freedom and self-determination of the Zomi people. With sincere appreciation, Zomi Innkuan USA Incorporation, presented during Zomi Khawmpi USA 2014, the National Conference of the Zomi Communities in the United States, July the 3rd to the 5th, 2014, Tulsa, Oklahoma, USA. Ina, hong lungdampih mahmah ung ei, Zomi TV pan ahi zongin a, gam le minam vai dingin a sepna bawlnate, Zomi Innkuan USA in a, a thakin a mipite a ding le nang a ding thathak dingin a ciaptehna award pi hong pia hi teh, mate. Hih bangin a award na ngahna tungtawnin a, mataw, a beisa na sepnate banah mailamah hih gam le minam vai in ah bangci bangin ah sep zaw lai ning ei ci-in ah na lungsim kikhelsak a om kha hia? Ka lungsim ah ka thangah kikna khat ah ka innkuanpih in hong gen zel in, bang zah ta na gimna tawh lang i Zomipihte in bangmah ciaptehna lam lo a ci. Ken mi pahtawi ding ciaptehna ding ut a sem keng ka cih pen tu-in ah Zomi Innkuan USA ten hih banga ciaptehna ci mai ni, pahtawi ding kiciaptehsakna hi mawk in maw. Tua ka ngah ciangin ah ka lungsim sukha mahmah in, mailam ah zong tua sang zong hanciam zawk lai dingin ngaihsun ing. Hanciam ding na cih teh, ZCD i panmun, party sung pan mah in ah General Secretary nasepna dinmun tawh mate, tua nasepna ding tungtawn hanciam sawm lai leh tua leh den in ah zong dong ning ka ci hi in ah, i thugen ZCD tawh kizomin kihoto suak ni in ah, federal ki-ukna ngah in ah Zomite gam khat minam khat ki-ukna khat sungah om ding hi leng mate, hih thautawi ci ding a mate, galkap ci ding mate, ei hong kem hong cing ding a zenzen in gam khat peuhpeuh mipi cing khat ahi zong gam khat ah minam khat in i din teh protection ci ding a mate, kidal nading khat kisam ding ahih teh tua thaute galkapte i neih theih nadingin ah ZCD mate, tua dinmun panin gelna ahi zong, ngaihsutnate nong gen thei dia? Tua federal tawh kisai kong dawn nop pakhat ah i ngah ciang cih pen ko bang a sang lo kei ve ua. Van khat in a kila ding hi lo in en a bawl ding cih. Tua ngaihsutna maw. Ahih teh. Tua ciangin ah hih ei gam a cing ding galkap tawh kisai pen constitution in sai mawk ve maw. Constitution na cih teh koi constitution, ZCD constitution maw, ahih kei Kawlgam pumpi constitution in koi ci ding, i federal government i constitution maw, tua ciang state government i constitution tungah hong ding ve tua tawh kisai pen. Tua tawh kisai in ah hiah, Zomi Innkuan USA Pu, mate, Pu Go Sawm in zong ngaihsutna na nei kha hiam, hih thautawi vai ding ahi zong i gam le i minam hong kisimmawh ding ahih teh ei le ei kidal kei leh ci-in ah mate, tua dan in ah nang muhna e leh, hiah Pu Kam Lian in bel constitution tawh kinga ding ci ve, ahi zongin ah ei tuipi gal pan ahi zongin mate, ei muhna ah koi ci leh ci-in ah ei muhna. Process nih, step nih, kal nih maw. Den a Pu Kam Lian ci zong, a federal ahi a, Zogam ci phot ni na tomin ang pian khit ciang cih leh tua ang pian ma a thu ah thu nih in khen leng ang pian khit ciang bel ei Zogam a kici ahi zongin Zogam Zomite in thuneihna a neihna ah a kilam Zogam sungah ki-ukna tawh a pai ding ahih teh tua takah cihtakin tua thukhunpi ci ni na constitution tungah zong kinga mah in cin ahi zong tua masiah, minam khat i hihna tawh ei i minam ahi zongin minam khat i hih theih nadingin i kalsuanna hong hu ding ahi zongin cih pen tulai khangthak tampi takin zong lunglut in kei mimal hong gen phot ning in kei mimal ngaihsutna ah gam le minam khat hi ta leh gam khat peuhpeuh leitung buppi ah en le hang tangthu sungah hih ci banga minam tampi kikalah pawlkhat pen thahat in i kivengte en leng Kawlte ci mai ni maw, thahat mahmah in hong simmawh thei uh. Tua ahih teh ei minam ahi zongin Zogam a pian ma nangawnin khat le khat i kihuk nadingin bel hong defense ding ci ni na, hong panpih ding, ei i suan ding khat thatang ci ni na, thauvui thautang i ci na, thatang ci pan ni, thauvui thautang ahi zong kisapna mun zong omsa ing. In ahi zongin i theih gige dingah tu khang hun semsem ciang a beisa tang bek hi loin tu khang hun semsem ciang leitung bup ah tua thauvui thautang ahi zongin, ahih kei leh thautawi tawh ahi zongin gam khat minam khat pen kimakaih thei lo hi cih pen i phawk ding thupi. Tua gam khat minam khat ahih leh, ahih kei leh a movement mahmah a hu ding, a panpih ding, a gumkhia ding bek kisamin tua gam khat minam khat a makaih ding pen thautawi ten cikmah hunin makaih zo lo. Na cinopna hih thautawi peuhmah in a kumpi sem thei lo hi. Kumpi ahi zongin makaihna ahi zongin movement khat ahi zongin ah, gentehna in ah tu laitak bang Zogam piang nai lo ahih teh Zogam a pian nadingin mate, in democracy ngah nadingin in thautawi tawh i kipan leh thautawi tawh thuneihna a na nei khin galkap kumpi nangawn ut le ut kei le a kihepkhiat loh a phamawh a hat mahmah khin ahih teh a thak kipan ding, gam makai ding, ahih kei le gam a nei nai lo minam khat a makai dingin bel thautawi tawh cikmah hunin kipan kei ni cih tawh Ahi zongin tua gam khat a pian nadinga vaihawmna movement hi ta leh, a piangsak Zogam hi ta leh, a piang gam ahi ta leh, ahih kei leh minam kipawlna hi ta leh, tua a hu ding in ah a kithawi a om leh tuate bel Zomi, kei mahmah ka hi zong Zomi Innkuan in bel kisupport nuam. A hu nuam, a panpih nuam, a langpang lo ding. Ahi zong malangpang lo ding. Gentehna in ZCD tawh bang ahih leh a pangpanin tua bang kisam ahih leh ko tua munah ta mun department khat in ta hong la nung, upama Defense Army ahi zongin a maw, tua hong la nung a ci uh leh bel, ya, nang dinmun pa bel panpih ding hi pah cio. Thupi sa. Thupi sa. Kei mimal san dan ah. Ahi zongin a party khat luh dingin tua suan khia dingin ko kumpi ko makai hi ung ci te pawl maw, mipi tung hi ta leh, kipawlna khat tung hi ta leh, gam khat tungah ko thunei, ko makai hi ung cin thau tawi suanga i makaih kha leh lam khat pan gen ni ci leng i TV hong en zong tampi om sam en cin terrorist lam kitung hamtang. Terrorist i cih zong pen minam itna ahih kei leh biakna itna tung mah a siksan veve hi. Ahi hang amau tua thau tawina kimakaihsak kha in tua thau a khut sungah thau om teh bang bai zong amau i deihna a pian theih nadinga, tua thau tawh kivau hamtang. Innsung thu hi khangno lawm le gualvai ngaihsun pak leng bel i khut a tem tawi leng a tem kizang kha pah mai ve. Kizang kha ding hi ta. A thu a maw, ai ca i tawi khat pen zat tang zang khat kizang thei in. Ai zongin gen le nai na ZCD bek hi lo ci ni maw. ZCD bangin federal ngah nading, Zogam pian nading hi dingin tua na hih theih zan kong panpih nung ei ci thau tawi kipawlna khat, thau tawi hon khat mah tawh tangval a om a, a panpih le bel tua bel thupi sa ing gen. Tua mah bangin Zomi Innkuan USA in zong tua tutung census le ei Zomi movement a kipat khit ciang tua bang dinmun ong tung dektak ci mai ni, ong tung khin. A hang pen tampi takin zong thau tawi ding lunglut, khangno tampi tak zong sisan hat ahih cianga thau tawi peuh le Kawl kumpi kap pah ding ahi zongin mah tawh, ahih kei le Zogam piang pah ding zong kisa kha. A ei mahmah, kei mahmah zong tampi tak tua mah experience a na kantan ka hih cianga, i theih loh khat leuleu ah, a tua a movement ah a makai dinga ong kithawi khak uh ciang tua pen bel nawngkai hamtang. Zomi Innkuan in zong tua kikupna nakpi takin kinei. Board of Director sungah zong kikupna kinei. Board of Director sungah sandan lianah hih Zomi movement, kene naina ZCD ahi zongin, ahih kei leh Kawlgam ah gam le minam a ding a sem khat ahi zongin mah tawh Zomi, tuate movement a kipsak ding, a panpih ding, tuipi gal khat ah Zomi Innkuan USA kipawlna hi ta leh, Zomi Innkuan kipawlna pen khua le tui le, a tawp dongin minam khat, minam picing khat suah theih nading kalsuanna a lian pen le a dang zong a om khol lo. Hin tua i movement a panpih ding mah tawh a om a le bel tuate pen bel nakpi takin ki-welcome bek thawn ahi thei zan kipanpih in. Man gen mai leng a zong khawmpi sungah zong kigen khin in ah, a beisa hun ah Zomi movement mah tawh census sungah, Zomite minam khat hihna tawh minam min pen Zomi khum ding cih tawh kisai a panpih theih nadingin i tangvalte ci ni maw, en ZRO te bang zong ahi thei zan hong kithawi sawm uh ahih manin Zomi Innkuan USA in zong amau tawh semkhawm pah ahi lo hang a kilawm a kituakin kipanpih cih pen, hih pen Zomi Innkuan USA a i nasep nasa khat hi. In, thu hoih mahmah khat hi. Hih thau tawi vai ci ni na, galkap vai ci ni a, mah tawh, tua tawh kisai in tu nei Zogam ah ci ni na, federal ngah ding in ah, tua i ngah mah den a, ya, makaipipa gen mah bang. Tua i ngah mah na, nidang lai hun mah bang tualgal ci khong hong om ding ve mah te. Tua tualgal ah ei a dingin ang kisam kha leh, tu laitakin ah, ZCD dinmun panin ah, a diakdiakin kap ahi zongin ah, a thuak masa ding pen gal et pak leng bel khualam gam lama, Kawlgam lama om bel ZCD mah hi pian pah ahih teh a kitangdot mahmah ci pah lel ni na. Tua bang a thuak ding bangin kong ngaihsutsak ciangin ah, tua bang ang dal dingin ah, tualgal bang, gam kitu ding, minam kitu ding, leitang kitu ding, mah tawh mun kitu ding hong hi to ziazua kha leh, tua mun dingin ah ei lam panin ah bangci kiginna dan a om hia, gelna dan? Tua tawh kisai in ah, tua kong dawn ma in ah, thau tua tawh kisai in nungin Lamka ka pai, tua TV en ten zong en khin kha nu cian. A beisa hun in ah Chin State ah CNA ten thau tawi hi ci. A mi hong khoi sen maw. No thau na tawi ngam lo, a meidawi na hiam, a lau na hiam ci. Hi takin kidong in ah, ken bang na dawng ka hiam ci leh, thau tawi manin a kihang zong hi lo. Thau tawi lote zong a meidawi cih bang hi lo. Cih tua thau tawi tawh kisai maw. Tua ciangin ah ei a dingin pen, hong dal ding pen a kisam. Ahi hang ZCD in tu ciangciang ZNC hun lai a kipan tuni dong pen non-violence tawh a kilen hi na. Tu tadih bel thautawi ni bang ni ci ngimna om lo maw. A hiang i Kawl kumpi in a zadah phial zong thei kha nge maw. Kawlgam sung lian ah a Zomi vai in hong kaisak leh ZRA lo, ZRA zong om mawk in um kei mah ing cin kei upna maw. Na upna hi nai zongin, bangci confirmation ci dih amau kiang panin tua ci lian in te cih danin kizopna kiona a om hia? Tua lian bel om kei na hiang. I sawm hia ci mawk ni na maw? Sawmna. Amau zong Zomi vei khat in Zomi khat kivovo kithatthat ci pen om thei nung tuan kei. Tua hi kei sandan maw. Tua ciangin ah ei kiangah kei zong tua i Chiang Mai khawng zong va zin kawikawi in Thai zong zin ing in maw. India kumpi foreign policy hoih lo. I tawi nuam phial zong ei a dih belh ding om lo, tua hamsatna tampi om hi ci kei. Tun Thai bang Chiang Mai pai ciangah Sian makai khempeuh Chiang Mai khua sungah om zihziah bangmah ci lo hi ve. KNU zong a me sawk ah om kei bangmah kici lo. Hei a tua bang ni khat zong ki-om thei lo dih maw kei. India kumpite i foreign policy pen bangci a i clear cut policy nei lo. Tua lam paito suak vet lehang ei lam bangah zong tua dan om thei dingin ngaihsun hi lehang bang a kisam tam ka cihte ei zong va pai in tua lam khawngah sakhan va hong ding maw? Ai kei leh i gam le i minam sungah a sum le pai mahmah kisam masa zaw hiam ka cih hun om. Khatna lungsim kisam ka cih ciang tua khat internet ah ZC ding hanthawn e, galkap na khawm un ci khawng gen, ken bel ci. A gengen teng ci un, America zong Europe pan hong gengen kei un la, hong pai un, nong makai hong zui ding om hi ka ci. En mi sawl lo ding sawm len makai pa ding maw. Tua hin, hi a, tuipi gal a om ten, rocket khal mahmah tawh hong galkap ding na hi vat kei ua le bai lo ding veve khat hi na, huih tawh hi lo ding. Sum tawh zong bel a piang pak ding hi lo, sum a om phial zong a. A mi kisam hi ve. A mi kisam. A mi om photphot ding tawh pan a kipan ding in. A gengen teng pai nong pan le khat le nih bel mi om ve maw. Tua dan hi kei maw nang. Tia Pu Kam Lian ci tawh nang khangno khat na hihna tawh cinin maw hia Pu Lian tua bang nong kuppih nuam a? Ken hih tawh kisai in a bel kei ngaihsutna khangno khat kina tawh experience bel nei tuan sam keng in. Tulai khangno ten bel tha dena Pu Khup cih dan maw, thautawi leng pen i gam a kila pah ding khong kisa kha thei maw. In hih ciat kik pak leng CNF ten ceasefire yang bawl ciangin a, pawlkhat ten i Zogam luah pah ding sa kha maw ke. In zum khong hon ciang. Ahi zongin a, hoi hi hoi lo hi bel ken bel thei tuan keng in maw. Kei personal view lian a bel. A min in bel, ZRO zong om khin, ZRA zong om khin in maw kai cia. I nei le zong tua te tawh kizopna khat nei in maw. A min in kuamah i kap kei zongin a, CNF ten zong amau bangci dei a, min a kap tuan bangci dei a, kido lopi khong a, Kawl kumpi tawh kikap lopi khong a ceasefire a bawl in hamphatna zong hun khat na ngah maw kai cia, en zong tua bang hamphatna i deih leh, ei zong a min in om in hi leng, tua leng zong hamphatna i deih a leh mipi in tua hi lo ding hiam cih kei muhna hi kong, kong na mei leh. In tua bangin a, hamphatna cin in maw, hamphatna deih man ahi zaw diam ai kei leh, amau i ngaihsutna, ei ngaihsutna panin a maw, i mi nam taktak a dingin a, hamphatna na cite bang hamphatna lak sawm zaw pen ding hi a leh. A om bang hi leh. Tua hi ceasefire hi na tua maw. He, ei bang a om hi leh maw, om leh. Tuna gen zena bangin a, ZRO bang hong om hi leh, hong ding pan mun hong la hi leh. ZRO bang hong om hi leh, hi tun zong a om khin suak ve maw. Amau bel a om khin e, maw. Hi Thai gam a zong a om khin cih dena zong za khin suak ve hangin maw. Tua om hi leh, a thu in gen dena ban dinin Pu Kam Lian dot dan khat in i Zogam a maw, tualgal bangbang lo khat in hong tuang hi hong om hi leh, amau pan mun la thei ding cih lametna nei. I lametna mate. Ai zongin a, tua i lametna sangin a, ahi taktak thei dingin a ci mawk ni na maw zong. Kizopna khong nei leng e le bang na ci sa ua lo. A kizom hi ding. Kizom cia sem khawm kei dih lo. Ko tua bang tuak leng. Ong u i cih henan zawksan a upama ei teng kipawl in a vai khat sem khawm. Ai lawmpa tua ci mawk ve cia delh pah lek theih ding khat. Lamen mawk tawh ai sang. Tua dan hi leh. Tu laitak khangno tampi takin thautawi ding zong kilung lo. Tua tawh pan kik leng khat. Lam khat leuleu Kawlgam, Kawlpau in naingan hi kihei zia pen koi lam hong manawh ding cih lian zing ciang thu bel kithei kei in ahi zongin tuni ciangciang a gam tawh kisai a vaihawm dingah, nidang bang, nidang bang hi leh bel Opposition Democratic Force ci ni na, Aung San Suu Kyi makaih om, mualtung mi pawl om, galkap om, a kici ahi maw, platform thum. Tua khit ciangin ah zan, galkap kumpi in zong i lenekham khua a si ci na, tua teng platform khat hong kibehlap. Tua kal a kal hel pak leng a nunung pen a bel, Thein Sein asoya, government, Thein Sein government. Tua khit ciang Min Aung Hlaing, army maw taw, tua khit ciang Shwe Mann, parliament, Daw Aung San Suu Kyi peuh ci pong mawk in, tua bel a taktakin, mualtung mite in a phawkhuai mahmah khat hi. Tua munah a platform khat a ngah pen bel thautawite in platform khat hong ngah phot ahi maw, UFC min tawh. Tua hi ciang mualtung mite in Kawlgam naingan i kihei dan en leng bel, amah a platform UFC ci dingin a lenekham khua a si in platform khat hong nei ahih ciang, tua munah gentehna in a platform thum le li om lakah Zo mualtung mi hihna, ahih kei leh Zomi hihna, minam khat hihna tawh i neih kei a le bel khat teitei i phukkhak ding bel thupi sa ing. In tua munah ei lampi din tua dinmun i ngah theih nading pen tu lian laitak ZRO in zong Eastern Command ci-in tua hong hong uh ci-in tua zong bel, Zomi Innkuan USA kipawlna min tawh hi ta kei leh maw, minam it khat peuh in a panpih huai mahmah khat in ngaihsun ing, kei mimal san dan ah. Ahi zongin, thu khat leuleu ah, dena Pu Kin Kam Lian cih bang Zomi Innkuan USA zong bel, violence hi lo, non-violence movement bek hi lo, community organization ahihna tawh kisai in a Zomi Innkuan min mahmah tawh involvement cih pen bel om thei lo ding cih tua pen bel again mipi in a theih loh a phamawh thu khat hi. In tua khat, tua platform khat. Tuate, Zomi Innkuan USA board meeting sungah ka kikupna khat, ka malhoih khat, UN in pen leitung bup ah gal le sa a bei nadinga a kiphuan, peace a om nadinga a kiphuan UN in maw taw, United Nations in gal le sa a bei theih nadingin peace kisam a, tua peace a kem dingin peacekeeping force kisam in cih khat om leuleu ahi maw. Gal le sa om lo ding cih na hang force kisam veve. Ci i cianga Zomi Innkuan i movement ahi minam picing khat suah theih nading cih tua movement a kipsak nading. Hi ta leh ZCD in amau i movement ahi Kawlgam ah democracy ngah nading, federal ki-ukna tawh self determination ngah nading cih a tua a hu dingin bel a kisapna keeping force khat bel, force khat bel kisam hamtang ding. A hang pen i kim a pam in tua force nei kei leng, tua tha nei kei leng hong haza thei, hong nengniam thei. Dena i cih mah bangin, hong buluh thei. Ahih teh mi tua ci bang a hanciam laitak en zong i neih ding tua thupi. Ahi zong tua peacekeeping force dan mah ahih kei leh hih movement a kipsak ding, a hu ding, a dal ding, makaite a huh ding cih lamah hong om lo zaw a, dena ka gensa mah banga, Zogam galkap ci dingin i pawlpi khawng maw taw gal a hong nei ding, i khua le tui kipawlna khawng gal a hong nei ding, i party minam makai dia kithuah i makaite khawng gal a hong nei ding peuhmah bel tu khang hun in ah, tu khang hun tawh zong kituak nawn lo hi cih pen tulai khangthakten theihhuai mahmah sa hi. Tua gal le sa gal hiamtawi a kithawi nuamten zong a kithawi a le a gilo mahmah i cih, Myanmar Tatmadaw a kici nangawn Daw Aung San Suu Kyi in a pahtawi na om vanglak ciang Myanmar Tatmadaw i cih pen ka pa bawlsa hi in ah, pitu thekah thuat la daw, pitu ku kakue daw cih mah tawh mipi a hu ding, mipite ta hi i cih mah bangin Zomite le Zogam a pian nadinga thautawi nuam ahih leh mipi a hu ding, mipi kipawlna a panpih ding, mipi party, minam party a panpih ding, tua bek kipat huai. Mipi kipawlna khawng, i pawlpi khawng, i siate khawng a langpan kha ding a om le bel ahi theih lai siah kidop ding tua thupi sa. Na ci nuam dah pilvak tak le, thupi takin a mah tawh hih kipawlna omsa khat ah, department khat ah, Kawlgam le minam vai a dingin ah sih ding ahi phia zong nautangin kong sin uh ngei ci-in ah mun khat hong la ding. Tua hi le bel picing le, bangci ding ei, support huai mah ta. In tua mah bangin tu laitakin zong, ZRO in ah Eastern Command ci-in ah hua lamah hong hong in ah mah tawh tua hong honna ah ahi thei leh Zomi Innkuan USA in zong tua dinmun tua danin hong lakna tungtawnin ah a hun zui in ah kizopna nei ding. Tua dan maw? Zomi Innkuan USA pen, mipi tungah kinga ka cih mah bangin a munmun a om Zomi Innkuan kipawlnate tangmi board tungah kinga hi. Board in ah a hunhunin panpih ni a cih le bel kei makai ka hih teh cin ken ka tam a bei ciang zong thu nei na lo. Ken kei thu tawh hih thei lo. A ciang board in a beisa bang ci le a nunung pen ah board in thukim ahih ciangah tua pen EC in a kawng a thep uh. Tun tua khit ciang hong pai lai dingin ZRO bangin Eastern Command ah, bangci le operation hong nei ding. Zomi Innkuan USA pen a board member tungah kingah ahih manin board member a tang mite maw taw Zomi Innkuan USA kipawlna. Tua pen tua zah tawh i huh loh phamawh hong cia le EC te pen a huh ding a ready a. Ai cia nang makai na hih zenzen a nang huh nop thu tawh hi mawkmawk lo. Kei thu thu tawh hi lo. Hi pen board om aite board te khensat na. A zenzen a kizom in gel hi cih zenzen hang lo hi pen a tawntung hi tuan lo. A tawntung. A board te i khensatna tungtawn a kizom ding cihna. Maw taw. In hi galkap vai tawh kisai in ah, a kisam ahi ban le a sawm a gelte in ah panmun mun limtakin ah a omsa mun khat panin ah kipawlna ahi zongin ah party ahi zongin ah tua nuai panin ah department khat la ding hi le bel a kuakua in zong sang thei le huh nuam ding hi ci-in ah, na gen nopna tawm a tua. Mate. Tulai khangthakte kilawm mahmah hi. Tua thau tawh kisai in ah tutung a census ka zinna kawikawi ah maw. Khangno tampi takin thau tawi ding bel hong gen mah uh e. A hiang ZCD non-violent sikhin i ciang maw, kuppih lo. In ah a hiang Kawlgam ah pen khangnote lungsim ah thau tawi leng thuneihna le na kizo ding hi cih pen galkap kumpi hong pattah khialhna khat zong om in om e. Tua ciang hun khat lai-in communist makai Mao Zedong in hih power pen thau lawng pan hong pai hi, thau pan pai hi cih kammal tungah zong tampi kiding a. A hiang tuhun 21st century et leuleu ciangin ah thau tawi in a tawpna decision a pian ahi lo, dialogue na hi mawk ahi ve. Gualzawhna nei khin lo. In ah piatana khat, thu khat nan vat nading bek hi in a tawpna kiho lo phamawh veve dinmun khat om hi ci mah ta. Hoih lo hi zong a ci keng. A hiang hoih hi zong a ci tuan lo. A hiang tu laitak leitung i paizia thau tawina in pen khensatna le gualzawhna lian hi tuan lo hi ci mah ta. Ai ciangin ah ZCD dinmun General Secretary khat na hihna tawh bel thau tawi ding pen kingaihsun lo hi. Phot ah mah te. A hiang a omsa Zomi galkapte ahi zongin ah thau tawi kipawlnate in bel gam le minam vai dingin ah donghu bang lo khat tuak leng bel ei tangin ah hong ding ding uh hi cih pen lametna kinei. Lametna nei tham banah amau Zomi dinmun a dingte khatin Zomi khat kibawlsia pen amau zong na sa ding cih mah tawh. Tua bel lamen bek zong lo hi num leleng. Ahi ding hi pah mah tawh veina kibang. Ahi a kalsuanna a kibang lo bek, ahi a destination cinin goal khat bel a kibang suak mah tawh, minam le gam a ding. Zong tua ciang ci ta kei leng hong hih lo phamawh ding dinmun tungin om leleng. Thupi thei peuhmah ei, tua le i tawp ma in ah tutung in ah Zomi Khawmpi USA limtakin a kibawl thei in ah mah tawh. Ya Zinmangte zong ahi zong a kisam mimal khat khempeuh hong tung kim in ah vaihawmna gelnate tungtawn ah na lungkim hiam ai kei, nang i vaihawm gelna hih pawi vai tawh kisai thu khat khum nuam sa hi teh. Gam le minam vai vaipi khat mang suak ahi teh. Tua na gel a nunung pen lian maw. Gam hih Zomi Khawmpi USA khawmpi i leh pen gam le minam vai hi cih tua tawh hong lehpat le tampi takin Zomi Innkuan USA in kum hong cing peuh le pawi hong bawl lel lo ding hiam? An hong ne khawm lo ding hiam? Khuang do peuh lo ding hiam? I theihsa mah bangin Pu Kam Len cih takin communist hi ta leh, Kawl kumpite hi ta leh, minam vai hi ta leh, politics a cih pen a khiatna a thei lo zah dong dingah i mut, i mit hong hum in, a tuam vilvel khat om kei in ah, a tua a sai ding, a van ding, a tuam khat om kisa. Politics a cih pen mipi tung mah kinga veve. En gam le minam a ding sem ci dingin hih khua bangci le quality kipawlna khawng, i pawlpi khawng nualsuat kha ding, i nusiat khak le ei sep pen zuaupi ahi ve. Tua hi ciah hih politics hi ta leh i gam le minam vai pen hih mipi tangpi tangta tungah kinga hi. Tangpi tangta kithutuahna in gam le minam vai a sem zo ahih ciangin tu tungah khawmpi pen nakpi takin lawhcing. A tua politics hi ta leh, gam le minam vai hi ta leh, Zomi movement hi ta leh, a khauh theih nadingah hih khawmpi a khauh ciangin, directly in maw, a khauh ciangin Zomi movement khauh hi kici thei lai. Tua ngimna pen a thumna kikoih hi na. Hih Zomite ki-it kithutuak ding, kilawmta ding maw tawh, kimel theih ding, minam khat hihna kipsak ding. A nihna, minam khat hihna pulak ding. A thumna ah minam khat hihna tawh gam le minam vai semkhawm ding ci hi. Nakpi takin hih khawmpi lawhcing ci. Keimah bek hi loin mipi in zong mu, tuni dong mah kilang. Bek tham lo, i minampi ahi lo, minam dangte nangawn in zong thupi sa uh in zahtakhuai hong sa uh hih pen khawmpi nakpi lawhcing gam le minam nasepna khat hi cih tua mu ing. Tuate nasepna silbawlna tawh kisai tutung nidangin tua ci kei ka cihna ken tutung a seppih lawm le gualte tanu tapate ci mai ni maw? Zinmangte a kipan in a security sep dong ci mai nin hall te ah a pua security semte usher semte a kipan a tanute lasate dongin maw a media dongin kician thei mahmah. Minam itna takpi tawh zinmangpa cihtakin hih banga thaman la lo a tanu a khua-ul kai a zanhak a a hun a vai a zing vai a nitak vai nusia a hong pai cih pen bel minam a itna takpi uh hin manpha mahmah bek tham loin lungkimhuai peuhmah tua lamah nakpi takin lungdam. Tua khit ciangah thupi mahmah leuleu khat a sum le pai hi den kei in Aeon Company in zong 10,000 tawh hong panpih in tua pen lungdamhuai in tua ei sungah hong panpih phadiak biakna lamah i makai khat mah hi Kim Ministry a makaipi nu mata Nu Khante innkuan in zong dollar 5,000 tawh hong panpih in nasepna nakpi takin tangzang lawhcing mahmah. I cih bang teng in tutung nasepna a lawhcin dan le a sep dan in zan thum le sun nih pen a gim a tawl tampi tak om hang nungta Pasian in hong kem in thungetnate hong dawng in pawlpi tuamtuam pana zong huhna a kinget mah bangin huhna hong kipia antangin thu hong kingatsak nakpi takin lungkimhuai lawhcing sa. Lungdamhuai mahmah i kum tampi mah Zomi Innkuan USA makaih khin ding na hi teh. Ahi zongin a beisa kumte tawh i etkak tawh teh tu kum pen a pawi simang paite ahi zongin a zinmangte ahi zongin a kuakua in a khawm pen mi la tam sa uh lamdang zong sa uh a diakdiakin a mawtaw pakna bangin a dim zeihzai in hoih thei mahmah ci-in a Zomite pen thupha zong kingah mahmah zong kipicing mahmah ta leh hun khat lai-in a hih bangin a vaihawm gelnate a haksa kisa mahmah hi mah ta se leh tu-in a hih bang ciang tun zawh pen bang na ci mu a? Pasian in a hun tungsa hi khatna maw? Nihna ah tuipi galkai hong tam semsem in hong tam semsem ciang bek hi kei in Kawlgam a Kawl kumpi in i mit hong humsak pen hong vak semsem in minam khat i hihna kiphawk tektek minam khat hihna phawk tektek bek hi kei in pankhop ding pen thupi kisa in hong kihanciam in mu ing. Tua khit ciang dena na gen mah bangin a sayan zan gen pakpong leng kitangko nai lo ahih ciang a ni nung ni bang a nitak Zomite mawtaw bekbek a kisimten a hia lamah zong a let phei tawh 10,000 bang hong pha in a mimal in a hall ah tutna kikoih tawh a tunga dim tawh a hallway a tai teng tawh ci leng mi 3,000 val bang hong kahsuak in thupi mahmah ci ni lawhcing mahmah in Kawlte pau le a nitar ah bek hi kei in a material mahmah in ci na i mitmuh thei in lawhcing pen kilang in hih ciang tun theih nading a Zomi mimal kim in i ki-itna lian semsem hang zong hi khatna ah tuate i mit hong vak zong hi nihna thumna i pankhop theih nading lungsim hong om zong hi. In a beisa kum tampi kum kei US bang bel a kum 10 val kum 10 hong cing ding hi ta in a nidangin tua ci bang ki-itna le kikhualna om kei bel a ci hi keng in ahi zongin a mimal a zong bel tawm zaw kha dia a mimal a zong tawm zaw mahmah. A ni kum 10 tawh bel kitam khaih tuan sam ken ahi zongin a nidangin bel bang ci ding ia Kawlgam sunga Kawlte pau le a tuai khaw om sunsun mata minam khat hihna nangawn pen i upna tungah kiding khak kha in minam khat i hihna bang kimangngilh kha ai kei leh i kampau ai kei leh i khua ai kei leh i behphung peuh kisiksan kha in tua pen i lungsim tawngah sawtvei tham lo kha in tua tengin tawmkhat nasepna hong tangzaisak kei in tun tua pen a bei hi ta bei ta ci leng kigen kikhial ken pen. Lungdam huai. Ei zong hi Pu Sawm Khup gen tawh kisai kong behlap nop khat a lamdang ka sak khat leuleu a tu tungah ko tua hong pai pan ci leng maw internet khawng email khawng internet khawng ah chatting kituahpih Zomi ka it a ci hon khat pen bang hang pai lo hiam tua lamdang sa ka ci ciang dena ka ci. Thei pah ni ei guai. Ci ni na a media pan man zong thu le la a kitangko i hihna tawh le i phawk khak lote a phawk thei dingin a ia Pu Kam Lian ci mah bangin a nong gen pha diam a kitel ciang ding a. Tutung pawi ah a hihna khempeuh kicing a hiang lamdang ka sak mahmah khat ah ko Kawlgam a om cip ci leng maw. Hih pan Zomi na it taktak ei ka cih dingah ka ngaihsut hon khat bang hang a pai lo hiam? Zomi it mah ung cia no Zomi a it taktakte tawh kihote bang hang pai lo hiam? Mu kha lo. Tua ciang tena Pu Go Sawm Khup gen danin pawi bawlnate pen minam vai sa lo hiam? Politics i cih bang lamdang hi lo ahi ve. Minam vai lah khempeuh a kigawmna, mipi a ding vai sepna in a banga hiang kihel lo hiam cih mah tawh kei lamdang sakna. Tua hinah tulai hunah minam khat, gam khat a khantoh theihna dingin civil society te hat phot kul hi ci mawk ahi ve. Ahi thupi kei ci mawk le na bang thupi sa tuan mawk ding cih mah tawh tua in mailamah a kua ka cih nai kei maw. Tua a na a taten zong na zak uh le mailam na ngaihsutna na kihel tek un cih tua thangpi. Lungdam. Kihel kei, kihel na ding om lo hi ven. Lungdam huai ahi banginah phawk khak dinginah kilawm thute hong phawk khasak beh na hi teh. Tua banah Zomite pen hi lunglung nawn lo inah hi lingling sawm ta hi teh zong hi zong thunamtui thupha hi cin zong ken gen beh nuam lai ing. Ahi lunglung sangin ahi lingling ing cinah hanciam sawm lai hiang. In tuni inah hi banginah Zomi TV le ZCD party ahi zong, Zomi Innkuan USA ahi zong inah holimna hong en a kuamah peuh tung nakpi takin lungdam. Hong pai thei a zong ZCD makai General Secretary Pu Kam Lian le a lawmnu ia Pu Lian Tuang le Pu Go Sawm tungah nakpi takin lungdam mahmah. Lungdam ung ei. Lungdam ung ei.